Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Morigereria bw'Ensoko TV nkokwana korande onsi ase ore ase omogoroba oyo iga bw'erituko eriga ri'emerongo ebere na kane omotienyi o gatano na kabere omwaka noyo bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na rimo. Nokwegena kwane buna nigo ogendererete buya naboigo nogendererete kobwatia emeroberi yonsi y'ensoko korwa chinsa ikomi na ibere chi'ekemambia goikera bono iga chiarageire chinsa ikomi engaki y'okoyanyora amaiya ase enchera y'obweng'e buna abasake baito bayariganirie ase omogoroba bono eri kwerekia buna naye kwemanyore aria agendererete ase omogoroba bono tosange ase oboamo goetera ase enchera Y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ya YouTube, Ensoko TV enamba y'amawasiliano nkonye goetera ense abwo ase etibi yago. Chaka gotuma eujumbe yago ase enchera y'obweng'e gochakera bono goika omoerio. Eriane Ishmael Mogere. Ase omochakano omogoroba bono, chingaki riberera ria gesiasa rigendererete koenekiwa ime y'ecounty ya Kisii naboigo ense ense engima ya Kenya. Bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha nigo rituko ria rero ekiombe ki'abarandia ime ya Kisii Pastors and Clergy Forum bakoragwa na Bishop Lawrence Nyanuga besokire na gosaba obotoereru egati y'abanasiasa na kobaboria gosikana. Nigo bayakwanire aya ime ya Kiogoro ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache buna ekobwatia. Sisi ni wachungaji wa Kisii County Pastors and Clergy Forum ambao tuko na vyama mbalimbali ambao ni umbrellas na tunasonga pamoja kama watu wamoja. Kama kanisa la Kisii tunalolisema ni kwamba wakati ni wa siasa na tumeona maafa yakitendeka wakati wa mikutano ya siasa, mauaji na matusi na ukabila. Kama kanisa la Kisii tunaomba kwamba hii mambo ya ukabila iachwe kabisa, kila mtu kujivunia kwamba kuna kabila yake. Sisi sote ni Wakenya, tunataka amani na umoja na kushirikiana, kwa sababu tunapotangaza uhasama na vita tunaharibu nchi yetu ya Kenya, na popote ambao kuna vitina nchi haiwezi kusonga, lakini mahali kuna umoja na amani, maendeleo huonekana na watu wanashirikiana. Kwa hivyo kile tunachoomba ni kwamba wakati huu tushirikiane pamoja zote, tujenge nchi ya Kenya. Mtu mwingine amefanya kazi mzuri, amependwa na wananchi, kwa sababu mtu mwingine ametengeneza barabara, ameleta magari ya kusomba takataka, vijana wetu wameandikwa kazi kwa kila kijiji, wanapata kitu ya kukula ya kununua maji wa kunywa na, na mahindi. Sasa mnaleta vitina hiyo, Mungu hatakubali, na sisi kama kanisa tuliopewa watu tuwaongoze, tunapinga hiyo na tunakataa. Ya pili, hii mambo ya wanafunzi tumeona kuna roho imeingia, wanafunzi wanachoma shule, wanaharibu mali ya shule, na ni mali ambayo inawapatia elimu. Ni roho fulani imeingia ya shetani. Wazazi, tafuta watoto hao wote, sukuma wao kwa kanisa, kwa sababu kanisa ndiyo nyumba ya Mungu, na wakifika pale watakuta wanafundishwa maadili mema na kuheshimu kuheshimu wakubwa yao na kuheshimu property ya shule. Kwa hiyo msikubali watoto wakae nje, wapeleke kwa, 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 kwa kanisa wafundishwe maadili mema. Na mambo ya one term na two term, hiyo wewe mwanasiasa ni wewe unajua, usituambie afadhali utueleze kitu ambayo tutaweza kusikia. Mnaimba one term, mi nasikia one team, sijui kama ni one team ama ni one term. Naamini mnamaanisha one team ya kujenga kaunti yetu na ya kujenga nchi yetu. Ase ensemo eyende, egesaku ki'omogusii kiaborigwe gosira eserekari ero ase oborai, nario baranyore amagenderero ao. Okwo nokoboria korwa ase Evans Osoro, oyio okorigia ekerogo ki'obo MCA korwa eward y'Ensisemi ecounty ya Nyamira. Gagokwana ime y'omochie o Nairobi, Evans nigo atebire kobwatikana nokobwaterana kw'omogavana bw'ecounty ya Kisii na eserekari ya UDA nakio gekogera ecounty eyio egendererete konyora amagenderero. Chingaki echio boigo nigo amochire baria bakoira obochafu na koumora ase chiduka chi'abanyene aase atebire, nigo gose nigo bamanyire goetera chibicha chi'abobisi. Eyio ntaete gotebia abanto baminto b'abagusii ng'a ntoroche siasa egendererete Kenya iga, ntoroche buna abanto b'ebisaku binde bakonya kwebanga, abanto b'ebisaku binde eyio bagaste gotama gosoa eserekari ime. Na inche rende nare kobaboria iga buna ekingpin, ngokina bono naende ngosapoti omweshimiwa Simba Arati. Simba Arati nere omosayansi o siasa ya Gusii. Simba Arati nere ekero tokorigereria siasa ya Gusii bono iga, nere obwate enkuba ya omogusii. Gaki abanto baminto ba Gusii, naende eyio nkobasaba iga abagaka nababwatire chinderu. Gaki abagaka nababwatire chinderu abanto baito ba Gusii, ntong'ainwa torwe ase eserekari. Eserekari noroche buna Simba Arati araria, yagasete kong'usa amagenderero gocha Gusii, Epresident yamoa one billion yokoagacha egetii gie stadium iga aria Bosongo, Epresident yamoa one billion yokoagacha daracha mbili emarket, iga abanto ba baminto ba Gusii moroche egetii kiendege iga aria Suneka buna gekorosigwa, ekero abanto bare ime yeserekari iyo mokoegwa amagenderero, ekero mokonya goaka mokonya goaka chintacho, bono tiga mbaborie abanto baminto ba Gusii. Gaki nomoibori omwana nakobereke, naende ong'e komoroma omwana oyo akorome komoberegete nogenderere komotarera mboro okoruta nse. Iga abanto baminto bagusii, iyo nkobasaba iga gaki kamoranche. Monto tatong'aina torwe ase eserekari, yaani abagusii naende moroche buna bakonya goteba nabake tore, ntong'ainwa buna naroche bono bachake gotuombogani chinse iga gotuombogani, finally baike batotuomeri. Naroche egento Abanto baimogetie eubi bakaruta aria ase eduka bosongo y'omoonchoreria oyomo aria chiduka chia bosongo. Keria negepindi abanto bagokora. Omonto ago eduka eria nkagerete nebwate chitaya chi CCTV. Tiga barente CCTV chi abanto baria barutete egoti eria barute aria. Omogavana oroche ne aagasete kwabusa etown. Origirie etimu y'abanto agoakana bakorokwa Green Army bagasete go clean etown. Naende nere orarete etakataka y'egoti eye ne chigunia ache koimora ase egesieri ki'omonto. Ebi nebipindi omonto agokora ng'a asarerie egavana erieta, gose anyore omaarufu gete, but ebipindi ebi ntokorete ki? Ntobimanyete. Omogavana inche buna amomanyeti nomonto bw'amagenderero, na omonto oanchete abanto baye ba Gusii engima, naende nere omonogeri bw'Abagusii. Oria omogavana nere omotang'ani koba installed buna omonogeri bw'Abagusii. Eserekari nigo egendererete kweroberia bosio bw'embura ya El Nino egati y'omotienyi o ikomi omwaka oyo goika omotienyi omotang'ani omwaka ogocha. Ase egeikaro kiaragware omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki nigo bakwanire ayarengete rigesa ime y'ense naboigo chinchera chi'okoenekia omokenya tari koborwa nendagera engaki y'omorakera. The government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough um, uh, preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of uh, uh, income from the crop, uh, even if it has not matured. We're also preparing interventions around making sure that uh, the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we are also looking at interventions around um, assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year from around October by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation that we can do to subsidize production and help farmers uh, uh, level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. So I want to assure the country that uh, the government is seized of the matter of uh, what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that uh, they don't get disrupted uh, because of uh, the weather which has uh, happened and the weather which is projected to happen. Thank you very much. Ababwatani b'ekiama kia ODM boigo korwa ase egesaku gia Kalenjin ime ekaunti ya Nairobi nigo baenekire kogenderera gosira eserekari y'obomo bwa Broad Based. Ase enkwana yabo nigo baerire buna nigo baragenderere gosira eserekari ase eng'encho yaikeranire emerobero ao y'amagenderero naboigo nagenderera goikerania amange ase boigo barachie gocha amo erio gotenenia abarwanereri b'ebirogo ao ase ekaunti ya Nairobi gosibwa obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na kabere. Today marks an important moment for the Kalenjin community in Nairobi. We've come together not to seek special treatment, but to seek fair, equitable, and meaningful, meaningful representation in the leadership of our capital city. We welcome the spirit of pol- political consultation and inclusivity that has emerged through broad based cooperation between UDA, led by His Excellency President Dr. William Ruto, and ODM party leader, led by Honorable Dr. Oburu Okinga. The cooperation provides an opportunity to embrace negotiated democracy, a process that recognizes the importance of dialogue, consensus, and fair sharing of leadership opportunities among Kenya's diverse communities. Negotiated democracy is not about exclusion. It's about ensuring that every community that contributes to the social, economic, and political growth of Nairobi has an opportunity to participate in leadership. We have taken note that some communities have publicly declared interest in specific county seats. We respect those positions and regard it as demonstration that communities can engage each other through dialogue and mutual understanding rather than unnecessary political confront- confrontation. In the same spirit, the Kalenjin community in Nairobi today formally declares its intention to front a strong, competent, and visionary candidate for the Nairobi County Women Repre- Representative, Evelyn Koech, under ODM party. We further declare our interest in parliamentary seats that include Langata constituency and several member of county assembly positions across Na- Nairobi County. Our po- position is founded on merit, inclusivity, and unwavering commitment to serve all the people of Nairobi regardless of their ethnic, religious, or political backgrounds. The leaders we shall present will champion development, youth empowerment, women empowerment, accountable leadership, and the unity that Nairobi deserves. The Kalenjin community have lived, worked, invested, and paid taxes in Nairobi for generations. Bosio bw'okwariganigwa inka ase ekaunti ya Bungoma omoseneta bwa ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna inse ekiombe kia gesiasa akorakia Linda Mwananchi ase ewikendi eye iga gochakera bwankio nigo omogabera bwa ekaunti ya Trans Nzoia George Natembeya arure okoboria gochia ase abamenyi b'orogongo orwo koenekia obotoereru na omorembe aase are ne chiburaburu. Natembeya nigo boigo agenderere komochia eserikali ya Kenya Kwanza ase ogosinywa goikerania obokoreri oboronge bw'amagenderero gochia ase omwananchi. Tukipata hii uongozi, matatizo mengi ya ushuru ambayo imewekwa kwa mafuta, hii school fees ambayo Ruto ame- Ruto amerudisha, na Kibaki alikuwa ameleta mambo ya free education. Ruto amesema watoto wanalipa fees hata kwa day school. Pesa yetu ameenda kuficha kule, wanakula, ingine wameficha ng'ambo, wanachukua maloni ambayo haifiki Kenya. Sasa wakati serikali nyinyi mnachangia tupate serikali mpya, zile sera ambayo tunaweka itaondoa mzigo kwenye mabega ya watu wetu. Wanajenga kanyumba kafupi hivi hadi ghorofa, kengine juu, kengine. Sasa wewe utatoka Matizo uende uishi kwa affordable housing hapa? Hiyo pesa yote ambayo serikali ilitakana kuleta Trans Nzoia na haijaleta, wameweka kwa magunia, wanapatia na mnioholo walete hiyo pesa. Ikikuja mkule vile bodaboda walikula. Tumeelewana? Na pia sisi tunawaambia wakileta pesa lazima watuletee majiko ya gasi vile walipeleka Olukalau, lazima watuletee mattress, si ndio? Lazima walete blanketi, lazima walete pesa mingi, wasitane chini ya 500. Tumeelewana? Na pia sisi watuletee meli ama namna gani? Maana hapa ile pesa hapa Chepchoina tuko na damu inaitwa Amani Dam, walete meli tuweke hapo. Kule Muroki kule kuna damu, si ndio? Walete meli tufue nayo samaki huko. Hatutaki watubague. Kama wanataka tuwasikilize, hiyo ndio vitu ya kwanza, maana pesa iko, wanatudanganyanga hakuna pesa, serikali iko na pesa ya kutosha. Lakini kama wanakuja mkutano, watu wangu, beba handkerchief peke yake ama ubebe chupa ya maji. Mambo ya rungu, mambo ya kisu, mambo ya nini, hiyo tunawachia Kenya Kwanza, ama namna gani? Sisi ni watu wa amani. Hakuna siku utaona anatembea anatembea na bodaboda, anatembea na hawa vijana na pia anatembea na guns. Saa hii serikali ya Kenya unapata polisi wako kwa uniform na anatembea na maguni wamebeba rungu. Polisi wanaangalia Olkalou, maguni wamekuja wamekuwako juu ya Prado, wanapiga risasi juu, wananchi wanakimbia, polisi pia wanakimbia. Omogabara bwe county ya Siaya James Orengo nigo aumeranire na abakenya korwa ase egesaku kia Maa inka bwoye ase bakwanera ayarenge tobochore obonene bwa omwaka ogocha. Ase chinkwana chiabo nigo eng'ana ya amagenderero yanyorire ribaga rinene egati yabo okoborwa gwe chipara echio chitarosirie nabo igo chitari goeteka. Abarai korwa ase egesaku ekio nigo barireire yogochia kobwaterana na Orengo inse ya Linda Mwananchi. Hawa Wamasai hawana maji tangu wakati ile mpaka saa hii. Ukienda area ya Ntulele, ukienda area zingine za Mosiro, hakuna maji. Barabara ile ya kutoka Mosiro kwenda kutokea Kajiado bado haijatengenezwa. Barabara ile ya kutoka Nairekiangare kupitia kwenda Naivasha haijatengenezwa. Barabara kutoka Orekule kwenda Melili kwenda kutoka huko haijatengenezwa. Ukienda barabara ya Narosura kwenda mpaka Narok haijatengenezwa. Alafu mtu anaweza sema Wamasai waseme two term. Tunasema one term. Wamasai msio wakarimu sana. When you look at the Masai land ambayo imenyakuliwa kutoka kule Kilgoris mpaka ufike kule Kajiado, in any other part of Kenya, no, people will not allow you to do that. You may become a minority in Narok. You must make sure you always remain the majority community in Narok. You have your rights in Narok and in Kajiado and in Laikipia and in Samburu. Hata Nakuru, hiyo yote ilikuwa mahali ardhi ya Wamasai. So we are going to work together and fight together. Ase omoyega bw'okobarera baria basire obogima bwabo engaki y'obochore oboke bw'ensemo y'ebunge ya Olkalau county ya Nyandarua nigo egati abarayi baikeranete ase omoyega oywo ase bamochire omorai bwense William Ruto nabo igo omowaziri bwe wizara y'oborendi bwa ime yense Kipchumba Murkomen ase ebikoro by'oboiti obosagani ne chiburaburu ase omoyega bw'oko ase omoyega oywo bw'okobarera ababere James Muigai na Zakaria Gakinyi abo baitwa n'abasagani nigo yabete ekerero n'ogoichana okonene. To President Ruto, what do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, you will never find peace. You have bought almost everything in this country, but you will never have peace. Your wife will never have peace. Your children will never have peace. Kawajiko, you will never have peace. Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjwele, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako. Kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. These children did not have to die. They died because of exercising their democratic right, which is so sad, like it has been said, ya kwamba hawa walipiga kura 2022 wakapigia Ruto. I want to speak to the Mount Kenya people. All of them. I want to tell them, you think Ruto loves you, but Ruto is done with you. The leaders, you have just fallen into Ruto's hands where he has always wanted you. He has always wanted us in this region to appear like we are violent. Bono mwanche omorigereria ase ogochora ensoko tibia oboroso bw'omogusii, naboigo kobwatia amaya ase enchera y'obweng'e ye chinsa ikomi, na korende ense eyemo ne chinsa isato Clinton Ondigi nachie koyaretera ase enchera y'oboikeranu buna agendererete kwariganigwa ase omogoroba bono. Genderera kobwatia emeroberi ende yatigere ase omogoroba oye goika eria nke Nyasae karatwanchire eriane Ishmael Mogere.